Di dalam diri harus mampu kita lahirkan Muhammad. Lamun jari hamba Allah, maka lahirkanlah sifat Muhammad. Ite maulid ni, ndeq Nabi doang, ite nah maulid mai. Apa dia telahirang, Ibu? Sifat Muhammad dalam diri ite. Ngaku jari umat Nabi Muhammad. Oh, sai side, aku umat Nabi Muhammad. Laguq ndeq bekewaq kance mentoan. Pret. Basen ulama, basen dengan toaq, lalai, Ibu. Ternyate ie pun bereng malang becorat leq tian toeq belah-belah niki. Waktu saq nganak, ie tesuruq mandang, andeq ndeq nongaq. Lamun nongaq entan nganak, denggong. Aparat. Bedok. Bedok apa denggong? Oh iye, bede bedok kance denggong. Bedok, wah, leq pokok muncul-muncul, baq-baq, wah. Iye gen, lamun nganak, ibu tesuruq nganak kan siq dokter atau belian, tesuruq dandang tian. Njen nari njen. Ah! Ndaraq dengan nganak. Pasti itu tian nandang. Ie tesuruq dandang leq garis-garis sini. Tiang wah saksiang dengan anak langsung niki. Seninaq. Seninaq saq pertame. Nggih, saq nane jaq nane neq nganak tie. Tumben neq nganak tie nane. Saq pertame laeq tok mauq sekeq. Tetilpun ke tiang. Beda wae. Niki tengah ngaji. Aruan ni senine neq nganak. Bet. Mukajeng, mukajeng to deket. Kemudian dah metegen. Oh, sayang. Sakit. Enjen, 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 pelan-pelan tarik napas. Enjen, enjen, tarik napas. Nah, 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 ya sugul, ya sugul. Nah, nah. Malik kentang. Muq tiang, aran bedoe ke, menteri nganak, Ibu, nggih, adeq saq becat. Muq coba aran muq jeneng sekap. Beleq sugul lasing. Muq tiup pendeq tian, ndeq nini. Tiup ke sere bawaq pusat ndeq nini. Sere bawaq leq tiup ndeq nini. Yang disebut kena tahun gajah. Sing saq musim gajah. Oh, araq teq kekenaq nenu sekedi. Sengaq ampun tekene tahun gajah, karena memang waktu nike ndeq neman araq kalender Hijriah. Kalender Hijriah itu mulai dibuat oleh ashabul sahabah, sahabat musyawarah. Itu dari hijrahnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Mekah ke Madinah, baru ada kalender Hijriah. Berarti sendeqman lahir Nabi, masih ndeqman araq kalender. Memang. Nah, mbe taun tebijang Nabi eleq Mekah? Piran taun tebijang Nabi? Tanggal 12 Rabiul Awal jelo Senen. Laguq, lamun leq kitab Al-Barzanji, ndeq kene kenjelo. Nggih, ndeq kene kenjelo to leq kitab ni. Piran kemalem taun tebijang Nabi? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswatin minal khaziratil qudsiyah. Hadara ummahu, hadir eleq inaq Nabi Musa, eleq inaq Nabi Muhammad. Ampure. Hadir eleq ibundanya beliau, si Sayyidatuna Aminah bintu Wahab. Siapa yang hadir? Hadara ummahu lailata maulidihi, malem saq tebijeang beliau. Asiyatu wa Maryamu, Siti Asiyah kance Siti, ie hadir waktu saq tebijeang Nabi. Pelungguh tanggal pire tong tebijeang laeq, Ibu? Oh, mbe toq entanakang laeq? Balik. Tiang masih kinget. Tanakang kelebak bontot. Sugul ninaq tiang, mudah men dateng leq bawaq bontot julun balik mu sugul tang. Inget ke tiang, inget ke cerite. Waktu Nabi tebijiang hadir due sosok dengan nine. Sayyidatu ahlil jannati minan nisa. Due pemimpin dengan nine leq dalem surge saq bepasengan aran Asiah kance sai Asiah. Wong subili anu nuni. Seninan bebas, ndeq selalu-selalu. Mude paran sai Fir'aun senun. Naneng kemo baraq, kemo ni. Cerita kemo sai Fir'aun senun. Nih, Bu. Tetulis leq tongkat Nabi Musa, empat tulisan. Empat tulisan leq tongkat Nabi Musa. Saq pertame napi unin tulisan? Sai-sai dengan alim. Sai-sai dengan alim, laguq ndeq manfaatang ilmun, laguq ndeq kadu ilmun, laguq ndeq kawih ilmun, ie pade kance iblis. Beleq suare entan. Beleq. Padahal oneq kelemaq, oneq kelemaq ente kadu niki. Nggih, ane ie siq ruen kehebatan neneq ibu. Tebeng tekaset neneq. Kaset neneq niki suare. Ande neq kaset-kaset Pak Jokowi. Ande neq kaset-kaset Pak Dewan. Leq, gua api. Aran piaqan manusie. Laguq niki kaset neneq. Musolah-solah ente ne jagaq kaset neneq. Bedoe ne kaset. Padahal oleq kelemaq ente kadu laguq nini mimbi. Eleq uiq ente kadu. Aran tiang ibu ampure maaf. Tahadus binikmatillah, berangkat pagi jam 8, pulang jam 1. Berangkat pagi, pulang jam 8, berangkat 1, kadang-kadang 4 hari, 5 hari di luar daerah. Angkaq bareh demen dateng balik jam 1, muk dait menantu muit edem. Begoret dek semel. Karena wah tedem, ape muk bukaq kitab mutolaah, ape ngaji lemaq aru. Niki persiapan lemaq aru. Nah, laguq lamun dateng balik, muk seduan meleng kitab kance senine, saq muk bukaq ndeng kitab, laguq senine muk bukaq. Yo kedoan muk senine, senine kakum, be jante kemele kembe. Ene leq julu, ene leq muri, terserah, bangket mesaq. Ninggal turun, bangket garun tengah alun tambah. Hei, saq girang garo bangket tambah tanaq dengan. Sekepuri. Bedoe bangket sekepuri tanaq dengan lun tambah. Mule siq rakus. Bait harian. Bentahan. Bentahan. Fir'aun. Iblis. Sai-sai dengan alim, sai-sai dengan tao, sai-sai dengan ceket. Nu alim tedoan niki selapuq. Ape kenen alim? Taon. Taon. Mung ketaon niki kenen alim. Mule ketaon enten dengan ngumpet bedose. Menu gawe ken. Han. Mung ketaon dengan ngumpet beleq dose, gawe ken. Berarti pade kace. Wah, ampelinggih guna setan. Angkaq dendeq bisa meler lalu anak tiang, dia kena setan. Langsung tiang nine monot, Bapak. Papan setan nonton beli uni. Dia unin betulis saq pertame. Saq kedue, napi unin tulisan leq tongkat Nabi Musa. Sai-sai dengan sugih, sai-sai dengan penoq harte, sai-sai dengan penoq doe bande, laguq pelit, kikit. Ndeq mele kadue di jalan Allah, peliten. Ampure maap, ie tepadeang kance Karun. Taon dereng Karun? Mbe taoq de taon? Karun niki, Ibu, dengan miskin asalan. Miskin, laguq kelueq anaken. Nah, peran yang lueq anaken Karun. Mun matur tipaq Nabi Musa, "Eh, Musa, coba nunas kembeq pedueang kenyangken neneq, penginding kenyangken neneq, pelungguh saq jari Rasul Allah, utusan Allah, Nabi Allah saq mulie, nunas coba silaq adeq saq jari dengan sugih, ie lueq lalo anak." Pire anak ni, Bu? Ah, sopoq. Lemaq mati sai pungguq kemo. Lueq-lueq tetengah anak. Mun bau bilang Senen, demiaq. Para mantu dengan piaq keciput, Ustaz setia. Melet, Ibu. Melet daripada anak mame. Araq ndeqman iniq bedoe anak mame tih. Ai kebeng de amalan. Gratis sampoq. Laeq tiang apa handang siq bai tih. Laun mun de kayun jaq de belauq. Tiang wah due bedoe yang kibuq, nine mame. En malik nganak nane Mekah. Ie uni kene tebalik. Pire jaq meleq de kakaq uni. Araq-araq siwaq uni. Udiq kelueq. Kak, ndeq te cukup isiq due, telu be silaq uni. Oh, ndeq meleq nganak siwaq. Ndeq kak pun ndeq meleq jaq laguq, ya Allah, segerah araq siwaq. Aneh men ndeq meleq jaq kerombok kemo mesin uni. Oh, matur ape uni nonton ibu. Oh, silaq menu kakaq dak kance 11 men. Pokoke dene rombok mesin men uni. Oh, siq takut nek pemadu dak kance 11 silaq uni. Mana dendeq ke bebeng lueq-lueq dengan akan yang kedi pemadu kemo uni. Hah? 12 ndeq semok bejekaq. Mun tedoe siq Nabi Musa, "Ya Allah," base Nabi Musa, "ican Karun seni jari dengan sugih." Mun tetu ibu lari dengan sugih. Eh, caye, pelit. Mun napi base Nabi salam ketika Karun suruq sugulang zakat. Sebagian eleq rezeki suruq sugulang. Ape uni ndeq gemas. Kaget-taget maq pade ngende kebolah-bolaham. Aku kelelah kuni. Lamun araq dengan sugih, pelit. Lamun araq dengan sugih, kikip. Ie pade kance Karun. Tiang yaq lu singgaq kepeng. Tiang contoh. Mai kembeq bapaq singgaq kepeng de 10 jute. Eh, japaq de, Ustaz. Yaq kebeli besi tu bali. Teken kuah lerung. Ndeq neman araq besi. Aneh. Ih, lambat side dateng, Ustaz. Naneng saq uleq-uleq bang lu tempung uni. Naneng gati dateng bali ni, naneng tokol ni. Naneng lu tamaq jok bang lu deposit. Andin de oleq-oleqan jaq dateng jaq mauq de silaq. Ie paling sakit tangan ke tiang sama nunde. Aneh mun ndeq bebing mun ndeq, payah saya kena. Mun dateng bian-bian malik kembeh ente uleq. Mae gamaq semeton ek singgaq kepeng de apire? 15 jute japaq, eh. Bijen itu balik merariq. Terus, milih datang kembang joget udin kemalem. Mun ndeq tetangkepan joget, mun milih sili jok aku ni, nane mun ndeq araq beto kayak mau. Araq enten simpen de julu. Omah! Papah batur urusan joget, jaq kebecat berembe. Papah dengan urusan agame, jaq sataku nina lasanan. Lamun dengan bantu bangun masjid, madrasah, mun ngebeng berutang, mun pemuraan, mun bantu penyusahan, bau nendeq pahale? Bau nendeq? Lamun dengan bantu dengan siq siwe joget, bau pahale ape ndeq? Mun naon, mun gawean. Mau iye doang. Iye beru, iye betok. Allah. Coba nane inaq, coba doang, coba. Silaq jamaah te pengajian nane leq Masjid Nurul Mujahidin Rengkak. Yan disiq si bijem saq kocet tu lauq nun. Silaq bareh jam sekeq wah side tade leq masjid. Mun muni tu semparu. Ndaq bimbang, ndaq de ragu, angen de agama, ari dadat-dadat, ndaq. Kan. Mbe pilih, lalo jok Masjid Nurul Mujahidin Rengkak atau jok Semparu? Semparu ape Rengkak? Megelut ko. Allah Karim. Bapaq ne bab joget, bab nyongkolaq. Anak kan masih tedem, masih lu numbaq. Tati ane wah dateng nun coba. Dia nuni geninganen. Ben taun tianen julu lain maju. Ben betian beleq ngekak. Coba masalah bab pengajian, bab silaturahim, bab besedekah. Ndeq nuah kene no araq. Nyugulang tu masjid setaun-taun ndeq nuah. Sin tanggep joget, jaq, tagetih kepenoan. Bu! Ie pade kace ko. Napi unin tulisan saq ketelun, sai-sai dengan jari pemimpin. Ampure maap, Pak Dewan. Ampure maap, Pak Kades. Ampure maap, Pak Kadus. Ampure maap, Ibu Bapak. Selapuq niki pemimpin doang jari. Tiang masih pemimpin, Pak. Pemimpin bagi istri saya, bagi anak saya. Lamun saq ndeq bedoe senine, ndeq bedoe anak alias jomblo, STMJ, sudah tua masih jomblo. Misal, sai mun pimpin, dia pimpin dirinya sendiri. Apaq mun pimpin, kentok penenteng anggote selapuq awak, ie tetafsiran siq ulama, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Sebagian ulama tafsir mengatakan yang dimaksud keluarga itu bukan istri kita, bukan anak kita, bukan saudara kita, bukan tetangga kita, tapi seluruh anggota badan kita. Itulah yang dimaksud keluarga kita. Mu jaga solah-solah penenteng ape saq mun serioq. Papah mbe joget jaq demen ngengat. Papah nustar jari noh gitaq-gitaq. Dia masih riuq-riuq, kena salah uni. Wah, serius. Gagah. Gagah. Daraq kepeng kocet. Beli. Kocet. Apa kocet? Sai-sai pemimpin saq ndeq adil, saq ndeq amanah, saq ndeq tao jok ape saq mun pimpin, ie tepadeang kance Fir'aun laknatullah. Ibu? Laguq ndeq nape selapuq pemimpin. Demek kene meni bareh meq salaq angka duse. Gara-gara dengan amaq sai mauq BLT bantuan. Mu pelinggih nge saq ndeq bedoe bale, saq nu reneq balen, mu reteq balen, mu eruk balen, de, mu ndaraq semame, mu ndeq mauq meq salaq angka dus. Ie wah entan Pak Kadus setiaan. Mun ite saq jaoq, de saq ndeq jari keluarge, ndeq ie wah entan nin cara, nin cara pemauq. Nemen base masai jari ie lon pemauq. Bu, Ndeq naraq kadus menonton, Ibu, selapuq pelungguh tedaftar aranem. Tetaek jok atas, laguq wah ie ntem tetulis takdir rezekiam. Ape gemaq uyut-uyut, ini sekediq-kediq kadus, jari salaq. Kaye kadus. Be kadus. Laguq lamun kadus, kades, apapun namanya pejabat ini, kalau dia tidak adil kepada rakyatnya yang dia pimpin, disamakan dengan Fir'aun. Yang bareng kance Fir'aun. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Kaye kadus. 24 jam. Ndin 24 jam, bahkan 29. Ie doang kaye Pak Kadus. Tujulun balik, padahal karing ndeq tambah, orok-orok seno adeq ndeq tambah, jok rurung. Harus Pak Kadus bae, lalu tambah angin. Yuk, araq menonton, Ibu. Harus Pak Kadus doang, en kiri, en kanan. Maka kaye Pak Kadus, ndeq 24 jam, tugas laguq 29 jam. Araq niki Kadus Batu Nyale, tok taon tiang. Ya Allah. Sampe wah pire taun jari kadus, ndeq mele tepengkah siq masyarakat, siq tetunahan. Ie kembe, nie peje mate ndeq tedem siq lalo ngeronde, mesaq. Ie sesolah menontan, meno be meraos. Astaga. Melek sili doang sini ibu ni. Yuk, dendeq pelinggih merasung kembilu bakat mun ndeq wah gawe. Uli saq wah gawe siq perek. Sai saq leket noh perek. Mun perek jaq naru selah. Naru engkah gawe. Ngelining 24 jam kaye. Muk telpon ibu, "Masih meleng Pak Kadus?" "Nggih, Ustaz, masih ngelining nike leq warga." "Mu piran tedem?" "Laun menjelang niaq bang subuh no araq-araq 10 menit." Uga maq keye. Aneh turun Pak Kadus ibu. Laguq ledaq. Nggih, saq sampe ya. Ndeq mele tulis aran rakyat, ndeq mele runggu rakyat, ndeq mele sampeang mate dilah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bu. Nah, mun ane lahir Nabi. Wah, wah, ane tunjuk. Kadus lain, kades lain, ndeq araq Pak DPRT ndeq menunin ceramah Ustaz Setia. Oleh laeq, ye dong nik ceramah, buka beli YouTube, kepadon. Paling tidak ibu pelungguh selaku pemimpin, bapak pelungguh selaku pemimpin, bagi anak-anak pelungguh, lamun ndeq adil jok anak, lamun ndeq jaga anak, lamun ndeq rungu anak, ie pade kance, ie embareng kance Fir'aun. Mu sebinian, aneh milu kene sebinian siq pelinggih. Seninen isiq Fir'aun aran Asia. Yuk, berembe tanaing Fir'aun nu jadik, laguq kembe naq seninen kesolahan. Asiah nu saq kancen tindoq Fir'aun, ndin Asiah saq baruq temaksud, laguq Asiah iblis. Ie tepiaqang nileq setan, laguq maren Asiah. Ie kecen tindoq. Lamun Siti Asiah jari nuh tekintur siq Fir'aun. Ie hadir waktu tebijeang Nabi. Kance sai? Siti Maryam. Sai Siti Maryam? 100% be burung tebeng temu kepeng. Ibundanya Nabi Isa, ie hadir waktu tebijeang ibu. Due dengan nine perempuan pemimpin surga. Mun pelinggih waktu nganak sai hadir? Sai endah? Sai, dokter endah? Sai endah? Sememen. Paling-paling semamben de sugul tamben jeding lelah berangen. Enggaq enten tao semamben nie. Suruh, enjen hari, enjen hari, enjen hari, enjen mun ngenjen seninan, ndeq nanak sugul lagu entu, cen. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyah wa Maryam fi niswatin minal khaziratil qudsiyah. Waktu tebijeang Nabi, eleq malem saq tebijeang Nabi, hadir eleq ibundanya Nabi, yakni Asiyah kance Siti Maryam, wa fi niswatin minal khaziratil qudsiyah, wa fi, fi bimakna ma'a, bersama bidadari, bidadari dari surga. Ie hadir waktu tebijeang Nabi. Spesial Nabi. Spesial, hebat. Makanya, tiang pelungguh sami mau mulia, mau ditunggu sama dua perempuan itu di dalam surga nanti, yang tebimbing, yang tucapang selamat, yang ticapang selamat ojok dalam surga, yang tepesilaq tame surga. Isiq due dengan nine saq baruq hadir waktu saq telahiran tebijeang Nabi. Karing maq tepimpin tu lemaq. Ni yang saq hadir laeq tu rengkak Masjid Nur Mujahidin, udah kada-kada leleh tu muri selangkah. Araq tirem tin. Serius? Ndeq bololos sekali moah. Ngoam sumpen ente. Tutup enten ngoam ibu nggih. Nimbeng ngoam mipit malik. Allah, udah nama sikat. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan empat endah dengan nine ye antos tiang pelungguh sami leq julu lawang surga. Karena empat dengan nine ini yang berkuasa, yang napi aran niki saq milu nimbung, saq berjuang, saq luar biasa. Waktu tebijeang Nabi, salah satunya adalah Sayyidatuna Aminah bintu Wahab. Ibundanya Nabi aran Aminah. Iya, iya jari. Sai endah Suwaibatul Aslamiyah, Suwaibah. Sai endah belian Nabi. Sai endah tonte penyusuq Nabi. Aran Halimatus empat dengan nine ye antos pelungguh leq lawang surga dengan nine saq seneng lahir Nabi. Seneng dapet ndeq? Nundeq de kelele, tuan sebeng. Muq Nabi telahirang ibu ndeq pade kance nabi-nabi saq lain. Ie bede, spesial. Apalagi kance tiang pelungguh, ndeq pade, jaoq. Lamun nabi-nabi saq lain, rasul-rasul saq lain, tebijeang jalan min tahtil farji, fauqal farji, wa tahtis surbati. Eleq bawaq posep atas kemaluan. Ie langan sugun nabi-nabi saq lain. Engkah baiq bebase kene nabi sugul langan loang peneq. Mai paran nabi sugul langan loang peneq. Lain, Ibu. Nabi-nabi niki, kullu minal anbiya'i ghairin. Semua nabi-nabi itu dilahirkan dalam jalan bawaq posek atas kemaluan dengan kudrat iradat Allah, dengan kemampuan kehendak Allah, iradatnya Allah. Dendeq bayanganne berembe, kecuali lamun teoperasi, pelungguh jari ie langan besugu nggih. Kecuali lamun teoperasi. Niki ndeq teoperasi-operasi, Ibu, para nabi-nabi niki langsung leq langan sugul tebijang, eleq bawaq posek atas kemaluan. Ubian be jaga tok kenyampeang. Bawaq posek atas apa ni jamaah sekeq? Itu ndeq bait sebut, timur saring-saring. Ni aja atas pokok. Oh. Saring-saring tak sekediq, Bu. Itu yang pun sebut dengan atas kemaluan. Lamun pelungguh mbe langan sugul. Beda kita, Pak. Karena golongan Nabi. Nabi-nabi dan rasul yang lain itu semuanya keluar dari bawah pusar atas kemaluan. Tapi khusus wa amman nabiyuna, adapun Nabi tiang pelungguh sami, khusus beliau telahirang langkang lengkek kiri bawaq tolang daeng. Mesaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi, bawaq lengkek kiri, bawaq tolang daeng, ie langan tebijeang Nabi dengan kudrat Allah. Aniku hebat itu. Ie gen sai-sai kene Nabi telahirang langan loang peneq. Sai-sai Nabi telahir bebase kene Nabi telahirang jalan baul. Kanggon tematiq dengan senu. Engkah keq bae beperasaan, maraq ente nite ente tanakang lain. Muq Siti Aminah niki pun ndeqn care beridap-idap sakit sekediq ndeq naraq. Mun pelinggih berembe? Sakit ndeq dengan nganak? Ui, di gamaq tati, ustaz. Edaq baun jelas siq kata-kata saq aran sakit dengan nganak. Sampai-sampai mati, Ibu. Nganak. Sampai-sampai ampure maaf. Sampai-sampai palang nganak. Isiq sakit. Sakit napa ndeq? Sakit napa ndeq? Menu kekuat dengan anak. Demen seminggu engkah sakit, Pak Dewa. Oh, demen seminggu engkah sakit. Iya, no, apa dah bedore menu. Nikmat, Ibu, nggih, nik. Untung desaq tican si neneq lupaq. Andin de tetep inget berembe idap kesakit dengan nganak, burung mauq bapak-bapak malik. No. Laguq engkah mauq nggih, laguq searan subhanallah, kuasen Allah, tican dengan nine telang idap saq sakit. Ibu, waduh serius. Kembeq dengan nine ampun leq tiang naraq munah beleq-beleq niki malang bireng-bireng. Hah? Belah-belah nggih. Tiang muq nguring gitaq menantu ndane. Mui tendengan kan? Sayang muni. Melene idap di jendeng ui tenune. Mbe maeh muni ku. Oh, langsung. Pak, kuni ni mah, tutian, tutian. Telah, ndaraq duit. Muq bukaq buaq kelambi. Muq pedasang. Jeneng tinju tina angkaq naq toeq tianan. Berem-berem. Tumben kita tian. Tumben dengan nganak betian tiang muq beleq. Oh iya, basen ulama, basen dengan toaq lalai, Ibu. Ternyata ia pun bereng malang becorak leq tian toeq belah-belah niki. Waktu saq nganak, ie tesuruq mandang, andeq ndeq nongaq. Lamun nongaq entan nganak, denggongem. Apa, Rak? Bedok. Bedok apa denggong? Oh iya, beda bedok kance denggong. Bedok, wah, ne pokok muncul-muncul, bak-bak, wah. Iya kan, lamun nganak ibu tesuruq nganak kan siq dokter atau belian tesuruq dandang tian. Njen nari njen. Ah! Ndaraq dengan nganak. Pasti untuk tian nandang. Iya tesuruq dandang leq garis-garis sing seni. Tiang wah saksiang dengan anak langsung niki. Seninaq. Seninaq saq pertame. Nggih, saq nane jaq nane neq nganak tie. Tumben neq nganak tie nane. Saq pertame laeq tok mauq sekeq. Tetilpun ke tiang. gaweq. Ni kita ngaji. Aruan ni senine leq anak. Bet. Mekanjeng, mekanjeng tu deket. Kemudian dia metegang. Oh, sayang. Sakit. Enjen, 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 pelan-pelan tarik napas. Enjen, enjen, tarik napas. Nah, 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 ya sugul, ya sugul. Nah, nah. Malik kentang. Muq tiang, aran bedoe ke menteri nganak, Ibu, nggih, ada saq becat. Muq coba aran jeneng sekap. Beli sugul lasing. Muq tiup pendeq tian, ndeq nini. Tiup ke siri bawaq pusat ndeq nini. Siri bawaq leq tiup ndeq nini. Muq dateng, wah, wi jauq aiq, endeng ngoq belian nganak, anu dengan nganak senine. Ampure Ustaz, senine ke rumah sakit. Leq oneq jam 5 sampai jam 10 malem ndeqman sugul. Tunas, gamaq sakit araq mentere. Oh, ninangan kibuq bedoe, jaq mentere laguq tiang senine kedoang, piran nini sugul. Laguq meni jaq meni kina, aduh, badeq januq dongaq lulu ning. Dongaq lulu jaq meh. Laguq ini, alhamdulillah. Ane mun dengan tao jaq ini, mun tiang jaq nini, Bapak. Iya, ren dongaq lulu, ren. Siq lelah kegitaq, ya Allah. Dakaq tiang ndeq berida piguq laguq lelah kebegitaq. Mance niniq sugul lembe kenyet, sugul lembe ngiat, lembe nyurak, lembe sakit. Ande niniq tepancing kanak senu jaq pancing ke siruti. Sugul ke tati inna lillahi. Laguq ndeq nini, Ibu, siq sakit nare nganak. Laguq lamun Aminah, Bapak Ibu, edaq idapan sama sekali. Oni. Karena spesial Nabi. Masya Allah. Karena manusia yang akan lahir ini adalah rahmatan lil, itulah makna daripada sejarah kelahiran Nabi. Oleh sebab niki hadirin sami jamaah yang dirahmati Allah, piran taun tebijaq? Sendeqman subuh. Ya ampun, dengan toaq laeq, mun piaq nasiq Rasul sendeqman, apa bahasa ente? Mie kuning. Oh, lamun mie putih, jaq mie putih unin. Angkaq. Oh, mie kuning bahasa kebalik jaq nasiq Rasul unin. Pade nggih, ya lain bahasa pade kene masih lah. Laeq dengan laeq, lamun piaq nasiq Rasul, Ibu, sendeqman subuh laeq. Iye ampun, tebijaq Nabi sendeqman subuh, iye ampun, dengan toaq laeq piaq nasiq Rasul sendeqman subuh. Naneng kebaraq mau filosofi nasiq Rasul, ni pokoke saq kelor. Laeq dun dengan toaq piaq nasiq Rasul, Ibu, nu tindih. Rip dengan toaq laeq. Mun taq sendeqman piaq nasiq Rasul, uduq juluq. Demen uduq bersih, bepakaian solah, mun beseraup solah, mun bejerik solah, mun beserang solah. Nun dengan piaq nasiq Rasul laeq. Nane jaq dakaq jaq udut-udut, dakaq ndeq wah mandi, tai maten prekek, kelelek ngempas, bendangan taek. Ape edaq-edaq ceren batur nani piaq nasiq mulut. Mun ndeq taun taoq waktu nendah. Piran-piran mele. Laeq dengan toaq laeq nu sendeqman subuh, Ibu, murip. Mun jagaq uduq, jagaq bersih, suci, mun beserang solah. Itu filosofinya nasiq Rasul. Kembeq tesebut kene nasiq Rasul, nas. Nasiq nu nas kene. Nas nu artin ayat. Lah, kebagus ngerepes. Nas tuan guru setia nu, kan? Ayat kene nu. Rasul artinya nyampeang ayat yang disampe. Iye, kene nasiq Rasul. Kembeq napung kuning? Sengaq saq kunyi. Kuningan saq kuning nu, kuning nu filosofinen. Kuning itu tandanya hati-hati. Suruq hati-hati, onyaq-onyaq irup. Siap-siap ke irup. Onyaq-onyaq, hati-hati. Wah de lumbar jok perempatan Mantang. Wah de lumbar jok perempatan Kopang. Araq lampu merah ndeq? De menah kuning tanden kembe? Hati-hati. Iye gen kuning nasiq Rasul. Paran sembarang barang dengan toaq piaq lain ndaraq kene. Nu endah ape aran saq leq atas merenyiur nu? Ape nine te? Sahur. Ape kenen sahur? Sahur utang. Yakin ndaraq berutang ni? Berutang ndeq doang? Sahur utang. Sai line berutang? Neneq. Oh. Neneq line berutang, Ibu. Ape utang ojok neneq? Teparan aran nikmat ijad, nikmat imdak. Ijad. Tepiaq isiq neneq. Wah mesen suruq die tepiaq siq neneq. Deh, wah. Nu aran nikmat ijad. Deq wah mesen-mesen tepiaq ke neneq, deh wah. Tepiaq isiq neneq. Utang ojok neneq. Deq meno tepiaq aran-aran imdak. Ape kenen imdak? Untuk melanjutkan hidup, tebeng de rezeki, tebeng de umur, tebeng de sehat. Utang ojok neneq. Muq sahur, iye, kenen sahur, satu atas nasi mulut sini. Ape kenen sahur endah? Sahur. Sangkur. Ape sangkur? Kebaikan, rahmat. Oh, dengan toaq lain tindih. Tindih berarti. Leq nasiq Rasul, nasiq uduk, nasiq putih. Nu angkaq nu mamaq-mamaq nu araq doang kenen dengan toaq lain. Paran sekedar-kedar tepiaq nu tasawuf dengan toaq lain. Sekediq dengan ngaji dengan toaq laguq saye nen. Nu. Nggih. Nah, ndeq kanggo, ndeq kanggo dengan toaq lain. Nah, nek jadakan ketaon aran ndeq kanggo, mung gawe. Nggih. Mampu mandi-mandi, mentere dengan toaq lain, Ibu. Enggak nuning, tengeru bawaq lambah, uni mentere, berkat la ilaha illallah. Bah! Selah. Aruq sangkur kacang belah, berarti selapuq bajang celomos sedun dat celuk putih ini masih kedingir-kedingir, tereng repok, serek bokos. Inget, jejuluk jaran goyang. Pok! Sehat. Onyaq-onyaq, adik-adik saq dengah baruq mentere, nu segeger nu. Bareh meme leq ku araq ipin. Bejarak, bejarak tadi, bejarak. Bu. Bu. Sahur utang. Terakhir niki metutup. Malem ini jauq lingga uliq. Mareq. Sanggup ejaq beng ketindoq. Araq toke tindoq. Oh, paran jae. Araq ketep beng ngalam. Bujur. Nabi tiang pelungguh sami Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembeq tesebut, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri." Kembeq tesebut Habibullah. Nabi Muhammad Habibullah, kekasih. Nabi Ibrahim Khalilullah. Ye pade. Khalilullah kance Habibullah pade. Sama-sama kekasih Allah. Ape beden Khalilullah kance kekasih Allah? Lamun Khalilullah kekasih Allah, lamun Habibullah kekasih Allah. Kembeq Habibullah gelar Nabi tiang pelungguh sami? Karena Nabi semenjak belum beliau lahir sudah dicintai oleh Allah. Ndeq neman lahir doang, wah ndaq tekangen, tetunas siq Neneq. Mana buktinya? Allah ciptakan nur. Andin ndeq sebab side nur, ndeq nie araq nur-nur saq lain. Andin ndeq araq cahaye Muhammad, ndeq araq jalan yaq mauq percikan-percikan cahaye makhluk saq lain. Berarti, eleq ndeqman lahir, wah ndaq tekangen, ie pun begelar Habibullah. Lamun Khalilullah, kekasih Allah, tetap disebut kekasih Allah. Karena dia mendapatkan kekasih Allah, cinta Allah, karena Nabi Ibrahim pernah berkorban anaknya Nabi Ismail. Ie kadu syarat. Ie pun tersebut Khalilullah, sin saq melen gorok anak, melen korbanang anak, siq iman saq tinggi Ibrahim jok Deside Allah. Ie pun tersebut kene Khalilullah, berarti mauq gara-gara gorok bijene. Mun Nabi tanpa syarat. Makanya itu bedanya Khalilullah dengan Habibullah. Dan mesaq-mesaq Nabi tiang pelungguh sami di dalam Al-Quran yang langsung disebut langsung dengan gelarnya. Nabi-nabi lain hanya sebatas nama, ya Ibrahim, ya Musa, ya Nuh, ya Harun. Lamun Nabi tiang pelungguh sami langsung langsung gelar. Muhammadur Rasulullah. Di ayat-ayat yang lain, "Wa ma Muhammadun illa rasul." Di samping nama beliau disebut, dipanggil, juga gelarnya. Nabi-nabi yang lain hanya disebut namanya. Itu menunjukkan kemuliaan baginda Rasulullah. Munane silaq, berembe ntan hikmah mangkin deq serius sekediq niki muq tutup. Ape hikmah perayaan Maulid Ibu? Adeq naraq hikmah. Ape kenen hikmah? Kelebihan. Ape kenen kelebihan? Keutamaan. Ape kenen keutamaan? Keafdolan. Adeq naraq kenen temaulid. Adeq saq araq kenen, adeq ndeq saq mauq berkat doang, mauq berkah endah. Ndeq saq berkat doang ninangan. Doang maulid nani berkat duit. Bahaya itu, Pak. Sai aran papuq Nabi? Tati ambil kocet-kocet. Sai aran papuq Nabi Ibrahim? Nabi Muhammad, sai aran? Hah? Sai aran sahabat Naruto? Oh, ni Sasuke, Pak. Langsung. Adik-adik, sai aran papuq Nabi? Sai? Papuq Nabi. Sai aran pemeran utama Mobile Legend? Oh. Lamun ketuan sai aran papuq Nabi, sai aran sahabat Naruto Sasuke, sai aran pemeran utama FF, nah, nah, nah. Oh, mun ketuan aran anak Nabi jadi ndait muyirung generasi ente. Mbe ntan tunah Nabi mun ndeq kenal Nabi. Ajahan, Ibu. Anak-anak Nabi ada tujuh orang, tiga laki-laki, empat perempuan. Pertama Qasim, Abdullah, Ibrahim, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kalsum, Fatimah. Ibunya bernama Siti Aminah. Ayahnya bernama Abdullah, kakeknya bernama Abdul Muthalib, pamannya bernama Abu Thalib. Nilai doang, dan saya suruh anak, "Cicak, cicak di dinding, diam, diam, merayap, hap." Nu endah nu, mun ajah-ajah kanak TK, TK nu. Mun bau guru-guru TK nu salin ni lagu. Indung, indung, kepala lindung. Hujan diuji, di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung? Mata melirik, kaki kesandung. Tidak masalah yang ini. Lagu saq kedue, aduh, aduh, Siti Aisyah mandi di kali, rambutnya basah. Tidak, apa lagi? Tidak sembahyang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Muq Siti Aisyah mandi leq kali. Mon. Berarti Siti Aisyah mandi to kali. Mun segerah mandi, mai to got to mandi Siti Aisyah. Mun taun Siti Aisyah nu sai? Sebinian Nabi. Aduh, aduh, Siti Aisyah. Salin ndeq kadu Siti Aisyah mun mele. Ndeq laguq ndeq ie kenaq Siti Aisyah sebinian Nabi, Ustaz. Paye ndeq kadu Siti Aisyah. Aduh, aduh, Ina Imah. Mandi di kali, rambutnya basah. Cocok ni Ina Imah je mandiken kali. Saq paling parah, tidak sembahyang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Ini laluq ku Siti Aisyah ndeq sembahyang, ndeq puasa. Mu di dalam kubur malik ton tesiksa. Mulai maq bijem demen dengah. Siapa nama istrinya Nabi, anak-anakku? Siti Aisyah. Eh, girang mandi kene got, aing iku unin. Itu bahaya, Pak. Makanya tolong ini dihapus ini di MI-MI itu. Kalau ada yang di TK-TK PAUD itu. Ni masih banyak-banyak lagu ni. Salatullah, salamullah, ala Toha, rukun Islam ada lima. Pertama mengucap syahadat, kedua mengucap, nah, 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 nah. Itu araq manfaat atau keluarga-keluarga Nabi. Tanggal 12 Rabiul Awal jatuh pada hari Isnin, Nabi Muhammad dilahirkan di kota Mekah. Iya, iya, ni tak menyanyi ada-adaan muruk toaq-toaq sini. Sulem salatullah, salamullah, tidur tek tadi ane tirem. Esa. No, Abdul Muthalib nama kakeknya. Siapa Abdul Muthalib? Abahnya, ayahnya Abdullah. Abdullah punya anak namanya Muhammad. Apa kenanan? Ndeq niniq jari Muhammad lamun ndaraq Abdullah. Ndeq niniq araq Abdullah lamun ndaraq Abdul Muthalib. Nah, ni ie jari hikmah jok kite ni, mu pedas. Ndeq tiniq apa kenan Abdul Muthalib? Hamba yang menuntut. Lamun basen ite, Abdul Muthalib no artine hamba menuntut. Lamun Abdullah, panjak neneq. Lamun Muhammad, terpuji. Aneh. Selapuq teniki jarinte Abdullah. Laguq dakaq jari Abdullah, hanya sekedar paran diriq jari Abdullah, laguq ndeqman teparan siq neneq jari Abdun, hamba. Saq teparan mesaq-mesaq jari hamba, Nabi. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Takuiq jari hamba. Lamun ite jaq sekedar tengaku, laguq belum tentu takuq ji neneq jari panjak. Ndeq teman jari Abdullah. Nu sengke dengan jari Abdullah, Ibu. Masih jari Abdul setan. Masih jari Abdul nafsu. Masih jari Abdul dunia. Coba ane cek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngebang misal tu masjid. Bareng ngebang, oeq, unin samping. Lalu jok masjid ape impan sampi ni? Biaran, panjak sampi. Yuh. Tetu masjid. Hai kena meno, barang ndeq bude sampi lasing. Ngebang tu masjid. Hayya 'alas shalah. Oe, unin bembeq de. Ndeq kene oe, embeq. Embeq, unin bembeq de. Bembeq dia dulu impan ape lalo panggilan hayya 'alas shalah lo dateng. Bembeq berarti masih jari panjak sampi. Begawean tesampe serep jelo, ndeq dengah unin dengan ngebang, ndeq dengah unin dengan kamat. Isiq kejer dunie, isiq begawean dunie. Oh, berarti ndeq teman sekat ndeq jari panjak neneq, masih jari panjak dunie. Aneh. Nu sengke dengan jari Abdullah. Niki selapuq Abdullah, unin teparan ediq tinaq. Enggaq ento jari Abdullah, papah besedekah. Mbe tang matur, "Nah, besedekah ni tiang." Dendeq sebut aran, "Nggih, unin. Ape ku ni menu hamba Allah, unin. Paran ediq." Laguq ndeqman teparan siq Neneq, mesaq-mesaq Nabi saq tesebut kena hamba Allah. Laguq ndeq tiniq jari hamba Allah, lamun daraq Abdul Muttalib. Ape kenan Abdul Muttalib? Hamba menuntut. Ndeq ijiniq jari hamba Allah, lamun ndeq nuntut. Ape tuntut? Ilmu, rida, rahmat. Ndeq iniq jari panjak Allah, lamun ndeq taon ilmu. Ilmu ape tuntut? Usul, fikih, tasawuf. Syariat, tarekat, wajib tetuntut ini. Sengaq lamun ewah taon ilmu seni, lamun ewah gawe ilmu seni, mantep leq dalem dirine ilmu seni, baruq e kenal sai diriq e. Lamun e kenal sai diriq e, pastine taon Neneq, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sai-sai naon diriq, pasti naon Neneq. Laguq sai-sai ndeq taon diriq, pasti ndeq taon Neneq. Lamun nah diriq doang ndeq taon, apalagi Neneq. Bu, wajib tenuntut. Ie kenan Abdul Muttalib. Demen wah nuntut, demen wah kuasai, demen wah gawe, demen wah amalang, usul fikih, tasawuf, syariat, tarekat, hakikat. Wah lengkap dalem diriq. Ie ampoq cocok tesebut kena hamba Allah. Sengaq Abdul Muttalib melahirkan Abdullah. Karena lamun tuah nuntut, pastine lahir seteparan aran ilmu amal soleh. Baruq tekena hamba. Abdullah melahirkan Muhammad. Ape kenan Muhammad? Terpuji. Lamun tuah jari panjak Neneq, mut gawe jari Abdul Muttalib saq baruq, jari hamba saq penuntut. Mut jari ite dengan-dengan saq terpuji, dengan-dengan saq selamet, dengan-dengan saq aneh. Laguq enggaq mampu lahirang Abdul Muhammad Abdullah. Laguq timaq e jari Abdullah selapuq, belum tentu ne tao lahirang Muhammad. Lamun Abdullah, wah, pasti lahirang Nabi Muhammad. Laguq ite dakaq jari Abdullah, belum tentu ente mampu lahirang sifat Muhammad. Ie pun tesebut, huwal akhir, huwal awal, huwal awal, wal akhir. Dialah yang awal, dialah yang akhir. Nabi yang awal, Nabi yang akhir. Kembeq tesebut, ndeq naraq Nabi malik setelah beliau cukup. Ndeq perlu araq Nabi malik, karena dalam diri manusia wah ntan araq Muhammad. Inget, wah ntan araq Muhammad. Coba debein dengan diq tepotong deh. Mim, mim, ha, mim, dal. Mim nu ie ulune. Coba deh sujud aneh. Ape taon tekadu ulu? Mikir. Ape araq leq ulu? Lolor. Ape araq leq ulu? Penenteng. Ape araq leq ulu? Kentok. Ape araq leq ulu? Wajah. Muhammad dalam bentuk diri tiang pelungguh sami. Artinya apa? Di dalam diri harus mampu kita lahirkan Muhammad. Lamun jari hamba Allah, maka lahirkanlah sifat Muhammad. Ite maulid ni, ndeq Nabi doang, ite nah maulid mai. Ape ndeq telahirang, Ibu? Sifat Muhammad dalam diri ite. Ngaku jari umat Nabi Muhammad. Oh, sai side, aku umat Nabi Muhammad. Laguq ndeq mekewaq kance mentoan. Pret. Bu, adeq pedas Muhammad mai. Nane demen tuleq, mbe taon pedas leq unin de. Mbe taon pedas leq atin de. Mbe taon pedas leq pegawean de. Ie ampoq tesebut kene sifat Muhammad, sidik, amanah, tabligh. Mun Nabi Muhammad joh ninggal, lamun Muhammad jaq masih irup. Aneh. Wah ninggal Nabi Muhammad, Ibu, lamun Muhammad jaq masih irup. Ndeqne mate sampai jelo kiamat lamun Muhammad jaq. Ape niru? Sifat. Pade maraq pelungguh. Masak de kanduq, masak de nasi, masak. Bih! Muq mate kompor, idape panas de pun ndeq? Gelembung de pun ndeq? Aing wah mate kompor, dangkan masih panas. Ape niru jari? Sifat panas. Berarti lamun temilih jari umat Nabi Muhammad, adeq pedas unin. Berembe unin Nabi Muhammad, berembe basen. Lembut tutur, ndeq wah sakitang dengan, ndeq wah siluh dengan, ndeq wah raos dengan, ndeq wah umpet dengan, ndeq wah zalim dengan, siq sungap ladang beliau. Betapa mulianya Nabi. Mu ite ngaku jari umat Nabi laguq bilang botot ngumpat. Adeq pedas Muhammad nane leq pegawean te, berembe ruen pegawean Muhammad? Upaq emun wah adeq sembahyang berjamaah satu waktu sekaja. Mu ite ngaku jari umat Nabi Muhammad, enggaq ndoe begital Idul Fitri, Idul Adha ke masjid berjamaah ndeq wah taek, ngaku jari umat Nabi Muhammad. Berarti memang pedas Muhammad leq pegaweanne. Saq terakhir, adeq pedas Muhammad leq atin. Berembe ruen atin Nabi Muhammad? Bersih, suci, ndeq denem, ndeq talon ati, ndeq dengki, ndeq iri, ndeq sombong, ndeq riaq, ndeq pamer, ndeq hasad. Lamun ngaku jari umat Nabi Muhammad, laguq masih ndeq bekewaq bilang bucun bale ne. Ngaku jari umat Nabi Muhammad, laguq masih dendem leq batur, gara-gara tanaq sejengkak 10 taun ndeq kewaq. Bagaimana perjuangan seorang nabi? Dilempar di Taif, dipukul di Taif, tampes berdarah. Apa bahasa malaikat Jibril? Meh pengangkat gunung di Taif ni mau kenteran selapuq. Dendeq pesen Nabi. Jangan. Bareh mun amun beng petunjuk siq Allah Taala yang jadi dengan beriman. Saksikan sekarang Taif itu menjadi kota yang beriman. Isi sabar Nabi. Lamun tiang ndeq, Ibu. Tiang dateng ke jok rengkak, mobil saya ampas, dedeq tiang ya tampes. Mobil kedang remuk isi ngampes. Apa ni malaikat Jibril misal dateng. Berembe ihsan. Remuk mobil em tie si dengan rengkak. Berembe akan kadang Gunung Rinjani kenter nah. Berembe, ndeq kamu ni dua kali langsung. Ter ndeq depes lagi. Itu saya. Kalau Nabi ndak, begitu mulianya hatinya. Kalau mau jadi umat Nabi Muhammad, adeq jari hamba Allah, umat Nabi Muhammad, adeq pedas ilik satu lu baru. Lentaq kebalik, lemaq malik, sampun nike dapet tiang kurang lebihnya terus ampun maaf. Kalau ngaraq tutur bahasa ini karena adat eder penyampaian tiang saya kurang cocok, kurang solah, kurang baik. Itu adalah kekurangan dari pribadi Al-Fakir. Lagu lamun rasa kena niki dateng oleh Allah. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Ihdinas siratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.